lagi guys, kembali lagi di YouTube Genre Otomotif. Di video kali ini kita akan mereview knalpot proliner Yamaha Jupiter MX. Ikuti kelanjutannya ya guys ya. Ya. Coba kita cek dulu suaranya guys, seperti apa kan. Ini knalpot prolinernya sudah agak lama guys, tapi baru kali ini dicoba kan. Nah jadi coba dites dulu om. Engkol itu tanya om. Oke guys, suaranya sangat mantap sekali ya guys ya. Sangar-sangar. Jangan lupa dukung selalu channel ini ya guys ya. Jangan lupa subscribe, like, dan komen. Sampai jumpa di lain waktu lagi ya guys ya. Salam otomotif. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.